Zinthu ziwiri zimene Mkazi Okwatiwa Siakuyenera Kuzipanga. Choyambira ndiko kupempha kapena kuti kubwereka ndalama kwa mwamuna amene siali wake, komanso mwamuna amene siali m'bale wake. Zimenezi zili ndi mavuto pakupita kwa nthawi, chifukwa chonena kuti palibe chinthu chaulere masiku ano. Nthawi imene makolo ankakonda matiuza onena kuti moni ndi amene moni yekha ndi amene ali waulere, koma moni isonso waulere. Mwina munamvaponso wina akakunena kuti ndinasiya kumpasa moni amene chifukwa kuti samandipasa moni. Kusonyeza kuti moni yonso even so waulere, munthu akapereka moni amakhala kuyembekezera zina zake. So munthu akakubwerekani ndalama, one pali vuto lonena kuti mwamuna wanu ndiye kuti sakukwanitsa kukupasani zosowekera zanu. Ani mwamuna amatha kutengera mpata umenewo kuti apange advances zomwe akufuna pa inuyo. Komanso two, mmakhala ngati mwanyazisa ulemu umene banja lanu lili nawo, chifukwa mmakhala ngati mwatuluka ndiye mukafuna thandizo kwa anthu ena ake. Chachiwiri ndiko kupanga spend nthawi yanu ndi amuna ena. Zimene zimachitika ena even kumazichemerera kuti ine anzanga ambiri ndi amuna ndiye ndikumacheza ndi azimuna ena, kapena even kumacheza nawo mwina ma social media ndi zina zotero. Zimene ziso pakupita kwa nthawi zimapasa anthu ena ake access yophweka pa inuyo. Ndiye mukazitalikira zinthu ziwiri zimenezi muzaona kuti ngati lili banja lizakhala banja lolimba kwambiri, komanso banja lanu ulemu muzazikhala kuti mukuzisungira ulemu. Ngati video yakusangalasani, pangani click ka plus button kali apa, komanso mutha kuipanga like ndi kupanga share. Zikomo kwambiri, tionanenso mu video ina.